Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Anas, bahana Hamidullah, Bormar Gura Siddar Farar, Mongdu Uttor. Toi bas ustad ókkole añáre sine, ar zodi no sine tákile. Toi onorár zin niki ehón mehénnot soler Rohingya koumor board andare, ere onorár hédmotor mazé asé, somoi lagai. Toi hás gorí beggúnor boyos cóñço, elomot cóñço, éilla manúic onorár muúntu kessú hotá hoibálla buli itará hoiyé hísabe de asé añí onorár kessú hotá hoibálla saidde diya. Zimma banai diyé hísabe hoóiyo foré, nohoilé de asé yiánor aró ekkán muahaza óibo. Toi ehón hás gorí añárar Rohingya koumor boardor zedún murubbi ókkol asé, tiañ foicá mehénnot gorédde, éilla zubane mehénnot gorédde, ítarar Allah pakor cúkuriya gorí, ba tarár beca beci cúkuriya gorí. Toi ítarar mehénnotor fúañti modde hás gorí añárar ekkán Rohingya iskul óilde Acár iskul, ziyánor mazé onorá boiyóre training do. Toi yiánor ze ustad ókkol asé, iín ekkán alok mehénnot goríyore, uggwá trainingor system goríyore, añárar zin oinno ustad ókkol asé, ítarar foráfori thík óibolla buli ekkán mehénnot goijjé de yiánolla buli hás gorí taráró beca beci cúkuriya. Toi ítarar mehénnotor zoriya ham yián óiye. Tóile añára onorár boyose cóñço, elomote cóñço, hár etebare cóñço baade ekkán zimma diyé hísabe onoráre hoibálla hók asé hísabe hoó gorédde. Zin añára Rohingya koumor boardor andare ustad ókkol óiyi, ehón iínor beton ó nai, honó ekkán kessú dam sára añára boardor andare fonná forai diya. Zin ehón añárar hadiya der, iín añárar VDP tulédde, VDP hóros dedde, hocto gorí diya, hóros dedde, honókiyór honó beton dedde nai. Te ekkán yián murubbi ókkolor icára de, nizor koumi háisiyote, añí uggwá Rohingya koum, añár uggwá alok zuban, añára hás gorí alem ókkol de, mastor ókkol zará asé, elóm foijjé de, ítarar hók de, nizor zubanoré cíki ar uggwá ar zonoré cíkai don. Yián buzíyore ham goríbolla buliyore honókiyólla beton ó nai, honókiye beton no de. Yián añár nizor ham buli buzíbolla buliyore goríbolla murubbi ókkolor icára. Beci deri foijjonto ze murubbi ókkole mehénnot goré, ítara honókiyore honókiye beton diyé de endilla nai. Te etolla hás gorí ze ustad ókkol erá aiyóre training diyé, ítarar beca beci cúkuriya, nizor cómore, nizor gúmore kurbani diyóre training ibá hásil goríbolla aiccé. Training ibá hásil goríbolla boardor razi gorá foredde no, boardor murubbi ókkolor razi gorá foredde no, buzó né ziya? Yián añára ze training di, yiánor zoriya nizor faida óiyo, ar nizor ekkán ze hók ada gorá fore, ze fonná forair. Fuaindor ekkán añára ze fonná forair, moktobot ók, madrasat ók, iskulot ók, ére fuaindor hók ada ór ki no ór, añára e sis gán ére aiyóre buzi fari diya, yar age buzi no fari. Toi ekkán dilor mazé raká foribó de, aziya training e bosór eçé óiye, aró bout zagat óibar emkan asé. Mazé mazé bosóror, Romzanot noóileyo bosóror mazé mazé añára endilla training olla bebosta goríyum. Te ekkán dilor mazé yián raká foribó de, añár hók ki ada ór náki no ór, fuaindor fonná forair de. E sis gán báfiyóre añárattú training or hámaka dorkar. Tóile añára Rohingya koumor boardor andare ziín onorár hédmot goré, onorár hádem ól, hár etebare onorár cóñço de yián onorá dekór. Te onorár hádem hísabe, onorár gour hísabe añára ham gorí de, ze oinno kedam honó moksod nai. Ar ze onorá ze hádem ókkol asé, ítararé honó murubbi ókkole onorá ze báfe estemal goró, añára e báfe estemal gorí de. Onorá yián hár cómot loi onorá tahkik gorí sai faribá. Onorá ze hédmot gorédde ustad manúic ókkol asé ére, ítararé onorá zendilla hádiya tufa der, éilla dedde, honókiyór honó beton dóidde nai. Te sirif lillah fillah koumor hátire ham yián gorá zadde, oinno kedam honó moksod nai. Kiyólla añárattú ekkán dilor mazé perecani asé fottek zonottún. Añára uggwá koum, alok koum, duniyar insán zendilla beggín endilla, añára yián dilla uggwá insán. Kintu ói baade yó duniyar sokare sailé añára insánor giyan mazé nai, estemalot nai. Sokolot asé de insánor estemalot nai de kiyólla hoilé manúic insán hodin hondilla torika loi solafira gorér, kintu añára ín gorí no farir. Añára terfalor tole, buzó né ziya, éilla koborstanor mura zendilla, añára kemp ondilla. Koborstanor mazé zendilla. Koborstanor mazé manúic ókkol zendilla gíra di di raikké de dekór onorá, añára to táka endilla de. Añára ehón aziya building ot ek ek family ekkán dhoóñr dhoóñr bíra loi táki tendilla nái. Ar nizor ektiyar loi solafira gorí fari tendilla eno, añára ehón bañdá. Te añára hodún insán bade añárattú ekkán hás gorí añára alem ókkol de, mastor ókkol zará asé, itarattún hínor hís táa foribó. Añárattú zodi hínor hís no táke, tóile awam maincé ki goríbo? Awam maincé ki saibó? Itarar hamoré añára hosúri keéngorí dórim? Tétolla hás gorí añárattún ek nombor, añárar murubbi ókkolottu beci fúnni asé. Ek nombor, nizor koumor bútore zetót elóm no tákibo, manúic hínor tuáñr icca mozin no solibó. Tuáñrttú mone hoó de manúic ókkol dórmo mozin solók, tuáñr icca mozin solók, ín no solibó zodi elóm no táke. Tétolla añárattú hás gorí añárar koumor bútore kutayi ókkol beci asé, nuksan ókkol beci asé, ér bútore ek nombor elóm. Te elóm yián hás gorí añárattú oinno koumor elóm loi honna fora forer. Oinno añárattú elóm leká nai de tolla, kessúye Urdu loi, kessúye Ingilic loi, kessúye Barmis loi, añára dór forai elóm cíkir de. Mesal, añáttu dór ma bát háiballa tal nai, areggúattu tal aní aró bát hái de. Bát dúa hámaká to háa forer. Islam dórmo hámaká cíka forer. Dhaktori, injiniyari hámaká cíka forer. Nizottú zettót elóm nai, arzonottu elóm nai, arzon elóm loi arottú beci cíka forer. Zeilla nizottú tal no táile areggúattu tal aní aró bát há. Kintu nizottú zodi thiañ táke dóile, tal kinibálla suzuk táke dóile, no kinibo ói táile, íba manúic niroc no óibo ze areggúattu loi háile ze. Te añárattú keden tal kinibálla suzuk óiye, mesal añárattú Rohingya zuban, Rohingya honna íba, añárattú suzuk óiye foribálla, honna íba toiyar gorí di. Añára aijjó arzonor zodi kilai honna loi zodi honna gorí dóile, añárattú fottíka arzon hañsé muhtáj, íba zeén niroc óibo, añára endilla niroc koumor bútore táki zaiyum. Tétolla añára hás gorí, añárar zuban íba añárattú zorurot, añárattú hár ekkán dórmo elóm, duniyabi elóm, ín cíkite elóm, lekár elóm lage. Añára zeén alok koum, hotá yó alok. Ar uzure añáráre ek eza hoó, añárar hotá íba honódin ar uzure no milibó. Te añárattú hámaká, hámaká nizor ciz, nizor, zeén añára hás gorí alem ókkolor hotá, moktobot fonna forer, madrasat fonna forer. E dun beton loire oinno honó duniyabi sóori nai. Tui foradde 5000 tiya loi, 3000 tiya loi, 6000 tiya loi foradde giyólla sóabor waste, lillah fillah. Ere Urdu foraile sóab óibo niki ze? Tó tarfore Urdu no forai niki ze añára? Urdu foraile sóab banai de, kiyólla Urdu loi añára dórmo cíkar niki ze, Urdu foraile sóab óibo. Noóile Urdu language íba, zuban íba foraile sóab óibo niki ze? Urdu íba cíkai de añára, alif ba kitab cíkai de, dórmo elóm cíki fare fán. Moksod yián. Tui ze zuban óibo, íba zodi añár zuban cíki fari dóile, Allah aró asan beci. Yar bade arekkán hotá, añárar zomana íbar maze, añár dada, fordada, añárar zedún murubbi ókkol añára duniyat giyé, ítara honó kiyamot aibó dil no honó ze? No fore, ítara kiyamot añára duniyat giyé. Tó añárar nosibor maze kiyamot aibó dil ekkán ki ham asé? Añárattú lainot dóri ar mal sura fore. Nizor bóut dóri ham gora fore. Añárar nosibot asé de, añára ílla guccí fari no honó de. Te añárar nosibor maze arekkán ham bari giyé, ziyán zuban, honna. Yián añárar bafdadattú gora no fore, e thaimot goríbolla mouka no. Añárar háyator maze, añárar zomanar maze, añárattú ham yián asé, yián añárattú duk óibo. Zodi añár agor ki ókkol, fordada, ardada, bafdada, ín zodi gorí felaito, añárattú asan óito. Te añára ítara zettót goríbolla mouka no fai, añárar thaimot zettót asé, añárattú beci duk óibo de. Thiañ no faileyó, faileyó. Yián ekkán añár ham, añár zomanar maze asé de, sabikin awwalin bútore goliyóre, añárattú ham yián gora foribo. Hoctho óibo de, gom gorí hoctho óibo. Kitab no faiyum, leká hoor dhoilla de, uggwá lofzor hoor dhoilla leké de dekiyum. Buijjó né ze, bout dhoilla hoctho, matá háibo de. Bout zone sual goribo, mane gela fora modde, ín loi ki Ruáingga faibo de né, dec faibo de né. Mane thiañ halal gorí de, bout dhoilla tension ókkol aibo. Ín zodi aiyé dóile añárattú sobor gora foribo de. Te hás gorí añárattún beci hoctho óibo, nizor zuban ibáre muúmikká loi zaite. Añára zodi hoctho gorí loi zai dóile añárar nosol zin aibo, ita asanor sáte gorí félai zai. Te añára hoctho goijjí de, inor bodola no ói niki de? Inshallah. Te tolla hocthor bútore bout dhoilla asé. Ere ek nombor, añára zomanar maze asé de, yián zodi añárattú bout tensionor sualor juab diya foribo. Yar bade zaiyóre añárattún ham yiánor maze kessú kessú duniyabi duniya tension ókkol aibo de. Kiyólla añára somodir inor uggwá alok beton teton no fai. Yián hámaká aibo de, insan hañsé to hámaká aiye. Te yiánor mesal buzí óibo de, añára zeén oinno zuban foraidde cúdu dórmo cikíbolla. Añár zuban ibá, añár honna ibá foraidde añár dórmo cikíbolla, yián ekkán dilor maze raká foribo. Te añár hotá óilde dur hámaká nizor zuban foraite duk óibo, hoctho óibo, añára thiañ faileyó no faileyó. Buijjó né ze Allar waste mani bon no diyóre, onora honó dor hoidde no ziya. Yián Allaye hár cizoré dekér. Añára VDP tuli, Háftaye tinnúa bidiyó tulibálla hoódde, iín honó kanun noó de, córiyotor honó usul noó de. Ekkán nezam banai de, murubbi ókkole bidiyó tulile, e Rohingya koum iín beggín ki gúmot. Kessú hotá hoibár age no buzé de. Buzái di baade toi buzé de. Hás gorí añára koumoré zettór mazé oinno sorkar ókkole de asé, sai dekké. Añárattú hámaka buzái di baade toi buzá za de. Tóile añárattún beton faileyó no faileyó añára tinnúa bidiyó tulá baade di gela ze. Iín ar uggúa báiyoré daháiyoré, añárar koume fonná uggúa foríle faida ki óibo de? Mesale de Talibul Islam forer. Talibul Islam ode attahiyator maáni forer. Azanor maáni forer. Ére namazor torika cíkai der. Ére fori fori zargói de iín ar zone dekíle motto óibo de fonná de beci asane. Eén hó buzi farer. Éilla Rohingya fonná mazé nizor histori ókkol asé. Science or mazé nizor histori ókkol asé. Histori iín hodún foijjé de Bormís zubanor mazé. Iín fori gile honikka buzi faijjé né ze? Toi yara, añára zubanor mazé ekkán histori fori zargói. Hísab, éilla zoma gora, homa, fong gora, nok gora, iín añára zubanor mazé fori zargói. Iín fori faredde yián, buzite asan de yián, beci beci gori añára zettór mazé maincóre daháiyo, toi maincé fonná ibá loi, on ibá de añár zuban loi fonná fora fore de ói. Eén ekká de buzi fare. Kiyólla? Eén manúic lot óiye Rohingya fonná eén gorí forer ezzone. Hoto iín añárar hotá, iín fonná niki eén hoó. Iín añárar hotá, iín fonná niki, eén eggúa lofzó hoiyé ezzone. Tui Urdu wala, e Urdu Talibul Islam forer. Zeilla hoór éilla maincé no buzibó ze ítarar báca etólla. Íba ítara eén hoibó né ze iín de fonná noó, iín añárar zuban hoibó niki. Te añárattú buz nái de zu asóle. Te añára zeéñtte lekár maiddome fottíkka de sisli aiccúm, toi buzi faribá de fonná hoó de íba nizor zuban loi hoddúr asan de. Tétolla iín bidiyó tulonor moksód óilde ze ar uggúa báiye fonná ibá foríle ki faida óibo, ki guná óibo, ei sis gán buzibálla bidiyó tulá bade. Buijjó né ze? Tétolla añárattú hámica bidiyó tulíbar cót ibár zoriya ar zone faida faibo ki no faibo, e hotá gán kiyal gora foribó. Añí bidiyó gorír, bana bidiyó bananor moksód, eén bidiyó bana dile yián cúndor óibo né ze? E bidiyó, añár bidiyó zoriya zodi ar uggúa maincé Rohingya fonná foríbolla mouka fa, añí yián sóabor báki no goijjum ze. Étolla añár e bidiyó goríbar cót niyot raká foribó, noóile gunár mustahek ói zaiyum. Añí e bidiyó ibá gorír de cúdu ar zone ibá saiyóre Rohingya fonnár diyan aibólla buli. Yián dilor mazé raká foribó. Noóile bidiyó ibá raká de sufficient to, córan jaiz to nái de. Tétolla añárattú bidiyó ibá gorír de e sis gán ar zone lot fai. Añí zendilla elóm ibá cíkka ar zone éilla cíki faruk. Añí zeilla fuaindóre fonná foraiyóre de asé, buijjó né, Talibul Islam tui forgói, tor mazé ebarot fori zargói, o maáni onno no, ekkán ekkán saát de. Ehón Talibul Islam zibá Rohingya forar, ítara Urdu ar no forar. Ítara sual tuñí honnúa, yo añí musolman, eén hoi hoi zargói de. Ítar sual tuñí hon hoór moksód no to ze. Tuñí honnúa añí musolman í sinno diya yián moksód no ze cúdu. Yián zodi nizor zubanot hoi fare de óile, oinno zubanot hoó no fare de óile, fua íba ek nombor ot fira no háibo. Oinno oinno koumoré fuaindóre fira sual uwa mana de kiyólla, iín tarár zuban de tolla. Kintu añárar koumoré sual uwa mana no. Añárar koumoré hámaká fira foribó kiyólla, iín añárar zuban no, yad gora foribó, raite dine yad gora táka foribó. Yá añár zuban no de foitto muckil ói zargói. Te añára iín yad no goille to fira hái. Añára edún fonná fori así fira hái de, añár zuban no de tolla añár báca no de. Te tolla añára hás gorí bidiyó tular mazé beci ehélas ói bidiyó tuliba. Hás gorí din tinnúa tinnúa bidiyó tula forer. E bidiyó iínor mazé onora sóab faiba de. Zodi ehélasor niyote sóab.